Zenn, rekonekte twa dan lazwa. Bondie bizin rekonekte twa. E mwa, antan ki zenn, rekonekte twa dan lazwa, pou mwa personelman, vi ki mo dan koral, anfin, mo zwe lamizik, se fason pli sinp mo trouve pou rekonekte twa avek Zezi dan lazwa, pou partaz to talan ki ena, kouma dir, bann zenn, pou fer zot gagn lanvi vini, kouma dir, pou louwe nou Bondie ansam. Ale la, vwala, bon, se bon. Donk, mwa, kouma mo fer pou mo rekonekte mwa dan lazwa? Ki fason mo fer, anfin, mo kontan fer dimoun riye. Se enn teknik mo ena sa. Savedir kan enn dimoun tris, ninport kouma, pou fer li riye, fer enn ti dialog ar li, pou fer li santi li alez. Ninport ki sitiasion, mem mo pe zwe, mo pe marse, mo pe asize, mem an piblik, dimoun la santi li mal alez, enn kou, mo koz ar li. Anfin, zot konpran mwa, mo fer dimoun la riye. Se vast kestion, me mo panse ki li pa forseman bizin fer li atraver laspiritialite. Nou kapav fer li dan bann sinp ti aksion toulezour, bann ti, kouma dir, bann ti akt de zantiyes, bann ti panse pozitif anver lezot, me osi anver swamem. Pou kapav briye partou. Wi, mo ser garson, parski mo ena full konfians avek twa. Vwala. Se bann ti aksion ki to fer anver bann lezot dimoun ki kapav aport boukou de zwa. E se koumsa ki to kapav, vwala, rekonekte. Rekonekte twa dan lazwa, ki, mwa personelman, hein, savedir, mo pran mo lexperyans personel ki mo viv, e vremem defwa, mo dekonekte, bon, pa dekonekte, mo koupe inpe, parski ena tro boukou zafer mo fer, me mo profit sa lokazion, bon, vi Larout de Lest, vi tou bann zafer ki ena, se bann zafer la ki fer mwa rekonekte, parski telman mo focus lor bann zafer travay, sosial, la, pa oubliye inpe tou, telman mo fer tro boukou kiksoz, mo oubliye. Me pandan se tan de karem, petet sa moman ki mo fer bann zenn la, ki mo repran konsians, kouma mo kapav vinn viv inpe plis dan lazwa. Mwin de traka, mwin de stres. Me vwala, se sa pou mwa lexperyans mo fer bann zenn, se mwa viv dan lazwa. Se sa, se lakontantman ki ena la, sa lazwa ki ena, sa sourir ki ena dan tou bann vizaz. Tou sa bann zenn la ki vini, ki kit zot fami, ki kit zot lokipasion, ki kit zot sorti familial enn samdi, me pou vinn la, Pou mwa, wi, best zafer. Mo bizin pou bann zenn, nou rekonekte ansam pou nou Bondie e pou tomem personelman zenn. Mersi. Alor, pou mwa, rekonekte mwa, se plis pran letan, sirtou dan lemond kot nou pe viv, me pran letan kifer, parski mo kontan galoupe, fer spor, e vwala, fer spor an natir, mari serye, to al galoupe, tanzantan to fer bann bel rankont, e to kapav pe galoupe, mo observe otour de mwa ki pe pase dan lanatir. Parski toulezour mo kapav fer mem parkour, me li diferan. Me pou mwa, se enn fason ki mo resi rekonekte. E ofil de zour ki mo galoupe, de tanzantan mo fer bann rankont, defwa mo zwenn bann dimoun. Wi, zenes ki pe dir, pe manz ar li, be vwala. Pou mwa, se enn fason osi rekonekte, zwenn bann dimoun. Parski tre souvan nou travay toulezour, sink fwa par semenn ou sis fwa par semenn, me ou pa gagn letan vremem pou zwenn enn dimoun, kouma nou dir, kas enn poz. Me defwa kan mo pe galoupe, mo fer spor, pratik enn spor, ke swa an gym, an sal de spor, e li enn fason pou mwa pou zwenn mo bann kamarad. Be vwala enpe, pou mwa, rekonekte, se plis atraver lespor ki permet mwa zwenn lezot dimoun e osi trouv enn letan pou, kouma dir, reget enpe. Apre enn lazourne vreman dir dan travay, e bann zanfan ou mem bann adilt, me pran letan vremem reget mo lavi. E biensir, ena defwa ena bann dimoun kouma mo mama, mo pran letan, defwa mo pa tro gagn letan, e ena bann lezot dimoun ki mari spesial osi, ki mo pa tro gagn letan, me defwa mo trouv letan vremem atraver lespor oubien enn ti moman de detant, kot nou zwenn, nou kapav partaz enn zafer. Be vwala, pou mwa, rekonekte mwa dan lazwa, se enpe sa. Pran letan sirtou pou mwa e pou koze bann dimoun ki defwa mo kone, mo pa kone, me ki amenn boukou lazwa dan mo leker. Pou mwa, mo rekonekte mwa dan lazwa. Biensir, parfwa, antan ki zenn, kan nou tann mo lazwa, rekonekte, nou dir nou direk, petet nou pe gagn zafer enn fet, enn ladans, enn ti program ant kamarad. Wi, se vre, se enn fason ki fer nou, met nou dan lazwa, met nou lekor, met nou lespri, nou leker, sirtou dan lazwa kan nou avek kamarad e tou. Me sinon, la, kan nou pe koz sirtou rekonekte nou dan lazwa, me avek Bondie, avek Zezi, la osi, li vinn otomatik, li vinn normal ki nou pans a lapriyer ou al a lames ou ot. Se vre, se bien osi de priye, sirtou dan se tan de karem, nou pans se tan de sanze, ena amenn bann ameliorasion dan nou, enn fason ki ed nou pou rekonekte nou. Me mwa, partikilierman, mo ena enn talan, se mo lavwa. E mo trouve ki atraver lar, atraver lamizik, atraver lasanson, mo kapav rekonekte mwa avek Lesegner, avek lesan a nou Bondie. Bann la nou dir, nou sante, se defwa priye osi. Me vwala, se atraver lamizik, atraver mo lavwa, atraver mo talan ki Bondie finn donn mwa, ki mo rekonekte mwa avek Zezi dan lazwa. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah. Les jeunes, kouma zot dir, vous êtes l'avenir de tout. Merci. Hein, vous êtes l'avenir de tout, de la foi, de l'église, de la paroisse, de Christ, de tout, de la mission. Et voilà, là vous êtes nature. Nature. Si nou la se swar, depi lasemenn dernier, se gras a zot, e mo panse nou bizin kapav aplodi zot pou travay ki zot pe fer.